Shana Tova. I am so delighted that you could be here with us. And none of us could have imagined that this is how we would celebrate the high holidays. But here we are. And every challenge offers a new opportunity. And I believe we can make these the most special high holidays we've experienced so far in a different way. In a different way. So here's what I think. If each one of us takes the time to make sacred space wherever we are, wherever we dwell, sacred space, make it special, shut off all cell phones, all communications, just simply be present for this time that we spend together. Be present. If you love images, there are images that are available all the time. If you love text, the text is projected as well. If music is your thing, you can just close your eyes and listen to the music. You can follow along with a machzor. Do it in whatever way you want, but just be present. Be here with us. Even though I can't see you physically, I can feel, I can tell. Please be with us. Sing at the top of your lungs. Say the prayers out loud. It's important. And what better way to begin the high holidays than with Achot Ktana, which can be found in pages 4 and 5, this beautiful medieval piece of liturgy that speaks about all the trials and tribulations and the difficulties that we have gone through in the past year. If that isn't relevant, I don't know what piece of liturgy is. And we ask for the year and its curses to be over and a year and its blessings to begin. Shana Tova, a sweet, good, happy, healthy, spiritual, meaningful, productive new year. אחות קטנה, תפילותיה אורחה, ועונה תהילותיה. אל נא רפנה למחלותיה, תכלה שנה לקללותיה. Salim, Ochlim, Nachalotema.
So listen, keep change in your pockets at all times. Keep change for the beggar, the bus, for the train. Keep a spot, keep a room, keep a window wide open. Keep a cool change of clothes for that moment of moments. Keep the fire in your soul. Keep remembering. Keep reminding yourself. Keep a stone for the journey. Keep the face you've been longing for etched in your heart. Keep the gleam in your eyes. Return again, return again, return to the land of your soul. Return again, return again, return to the land of your soul. Keep the pillar of fire to guide you by night. Keep the pillar of vapor to cool you by day. Keep on looking for signs, for a path, for an opening. Keep your hopes. Keep collecting your dreams. Return to who you are. Return to what you are. Return to where you are. Born and reborn and Return reborn. to who you are. Return to what you are. Return to where you are. Born and reborn and reborn. Keep the palms of your hands outstretched like a beggar. Keep the sound of the whispered small daughter a voice. Keep the glow of her face. Keep on following towards. Return again. Return again. Return to the land of your soul. Return again. Return again. Return to the land of your Keep the passion unbroken. Keep the yearning unending. Keep it deep in your bones. Bear the pain. Be a fool. Keep believing. Keep on marching ahead to that place where you learn what simplicity is, what commitment is for, why the eyes were created, why the soul is transparent, why there's no greater gift in this wondrous world than to suffer a heart filled with love for no reason, why there's nothing as lonely. There's no greater journey, no greater joy. Keep some change in your pocket, some change for that moment, just enough for that moment of moments when we're all in the moment, when we're finally all in the place, in the time, in the grace, face to face with the one, and you wouldn't be wanting to find yourself stuck by the side of the road with no change, with your pockets embarrassed and empty, and your heart so hollow, so close to the end, having traveled so far. So listen. Keep change in your pockets at all times. How fortunate are we that this year Rosh Hashana falls on Shabbat. And so we get to sing together from Psalm 92, Mizmor Shir Leyom HaShabbat, a psalm, a song for the day of the Sabbath, which can be found on page 7. Sing with us. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון. להגיד בבוקר חסדך ואמונתך בלילות, עלי עשור ועלי נבל, עלי היגיון בכינור. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני ולזמר לשמך
עליון, להגיד בבוקר חסדך ואמונתך בלילות, עלי עשור ועלי נבל, עלי היגיון וכינור. ירעפו נאות מדבר וגלבעות תחגורנה, לבשו כרים הצאן והעמקים יעטפו בר, יתרועעו אף ישירו מזמור שיר. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני ולזמר לשמך עליון, להגיד בבוקר חסדך ואמונתך בלילות, עלי עשור ועלי נבל, עלי היגיון וכינור. ירעפו מאות מדבר וגלבעות תחגורנה, לבשו כרים הצאן והעמקים יעטפו בר, יתרועעו אף ישירו מזמור שיר. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני ולזמר לשמך עליון, להגיד בבוקר חסדך ואמונתך בלילות, עלי עשור ועלי נבל, עלי היגיון וכינור. מזמור שיר ליום השבת. תקעו בחודש שופר, בכסל יום חגנו, כי חוק לישראל הוא משפט לאלוהי יעקב, משפט לאלוהי יעקב. אדוני המבורך, ברוך אדוני המבורך, לעולם ועד. We are at page 9. Blessed are you, Adonai, King of all, who by his word brings on evenings, with wisdom opens up gates, with discernment alters seasons, changes the times, and orders the stars in their constellations as God wishes. Creator of day and night, roller of light before darkness and darkness before light, who makes the day pass and brings on the night, making a distinction between day and night, Adonai Tzevaot is God's name. May the living and enduring God always reign over us. Blessed are you, Adonai, who gives evenings their essence.
אהבת עולם, בית ישראל, עמך אהבת, עמך אהבת. תורה ומצוות, חוקים ומשפטים, אותנו לימדת, אותנו לימדת. על כן אדוני אלוהינו בשוכבנו ובקומנו נשיח בחוקיך, ונשמח בדברי תורתך ובמצוותיך לעולם ועד, כי הם חיינו ואורך ימינו, ובהם נהגה יומם ולילה, נהגה יומם ולילה. ואהבתך אל תסיר ממנו לעולמים. ברוך אתה אדוני, אוהב עמו ישראל, אוהב עמו ישראל. Shema Yisrael, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Baruch Shem Kevod, Shem Kevod, Malchuto Leolam Vaed. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושינותם לבניך, ודיברת בהם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך, וקשרתם לאות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך, למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותיי, והייתם קדושים לאלוהיכם. אני אדוני אלוהיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, להיות לכם לאלוהים. אני אדוני אלוהיכם. אמת. We have now arrived at Geula, redemption, page 11. My holy truth, my only truth, my faithful one.
and all my days I'll sing your song of songs. You open up the gates of grace, you lift us up on eagle's wings, you feed us dreams of angels in the night. Deliver us from the hands of kings, redeem us from the rule of tyrants, and set us free to find your love. We set your words upon our hearts, we see your voice, our eyes are open, shine your light upon us. Daily you redeem our lives. There is no counting of your deeds. Your miracles and gifts are all around us. And gladly we accept your crown. We fall into your waiting arms and cast our hopes upon your waters. Oh, behold your awesome majesty. The day has dawned, the sea is parting, calling, calling us to freedom. Kifada Adonai et Yaakov Ge'alo miyad chazak mimenu
Adonai Ga'al Yisrael. Hashkirenu Adonai Eloheinu Leshalom Leshalom Hashkirenu Hashkirenu Adonai Eloheinu Leshalom V'hamidenu malkeinu lechayim uleshalom uleshalom Hashkirenu Hashkirenu Adonai Eloheinu Leshalom Ufros aleinu Sukat Shomecha Hashkirenu Adonai Eloheinu Hashkirenu Adonai Eloheinu Leshalom ותקנינו בעצה טובה מלפניך והושיענו מהרה למען שמך והגן בעדינו והסר מעלינו אויבינו תבנו בחרש ורעב ויגון והסר שטן מלפנינו מאחורינו ובצל כנפיך תסתירנו כי אל שומרנו ומצילנו אתה כי ימיך נחומתה Hashkirenu Adonai Eloheinu Leshalom Ushmor tzeiteinu uvoeinu לחיים ולשלום מעתה ועד עולם. ופרוס עלינו סוכת שלומך עלינו סוכת שלומך השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום לשלום השכיבנו השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום
ישראל ועל ירושלים השכיבנו. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ביני ובין בני ישראל אותי לעולם, ביני ובין בני ישראל אותי לעולם. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. כי 6 ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ, וביום השביעי שבת ויהי נפש. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם, לדורותם ברית עולם. יתגדל ויתקדש שמי רבה, אמן. בעלמה דברה חירותי וימליך מלכותי. בחייכון וביומכון ובחיי דכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יהי שמי רבה מבורך לעולם ולעלמי עלמיה יתברך וישתבח, ויתפאר ויתרומם ויתנשא, ויתהדר ויתעלה ויתהלל, שמי דקודשה בריחו. לעילה מכל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה, דמי
We are at page 15. Tomorrow morning, we'll get to say a full Amidah. This evening, silent Amidah. So after Sarah sings Adonai Sefatai Tiftach, just take a moment to breathe. Adonai Sfatai Tiftach Adonai Sfatai Tiftach Ufi Agid Teilatecha Ufi Agid Teilatecha Ufi Agid Teilatecha Ufi Agid Teilatecha. A voice from the dark called out, "The poets must give us imagination of peace to oust the intense, familiar imagination of disaster. Peace, not only the absence of war, but peace, like a poem, is not there ahead of itself, can't be imagined before it is made, can't be known except in the words of its making. Grammar of justice, syntax of mutual aid." Denise Leverton. Shalom Rav al Yisrael Amcha Tasim Leolam. Shalom Rav al Yisrael Amcha Tasim Leolam. אתה מלך אדום לכל השלום. כי אתה מלך אדום לכל השלום. ותום אליך לברך את עמך ישראל בכל עת ובכל שעה בשלומך. בספר חיים ברכה ושלום. ברכה ושלום ופרנסה טובה. ברכה ושלום ניצחם ניכתב לפניך. אנחנו בכל עמך בית ישראל בחיים טובים ושלום. ברוך אתה אדוני עושה השלום. Language is a gift. We are the people of the book, the people of the word, and language conveys so much meaning, but language can also be a stumbling block. When we arrive at prayers like Avinu Malkeinu on page 21, some of us have difficulty with words like our Father, our King.
If that language doesn't work for you, substitute it with something else in your head. Whatever words do work for you, whatever image, so long as that whatever it is you're imagining is greater than yourself, that's fine. And then, when it moves you, when it makes you feel something deep and profound, let go of the image. Avinu Malkeinu, page 21. Avinu Malkeinu, Shema Koleinu. Avinu Malkeinu, Chatanu lefanecha. Avinu Malkeinu, Amol aleinu. Alol aleinu v'tapeinu. Avinu Malkeinu, kal et Erev v'cherev ra'av me'aleinu. Avinu Malkeinu, kal echol tzar u'mashtin me'aleinu. Avinu Malkeinu, Avinu Malkeinu, kotbinu בספר חיים טובים. אבינו מלכינו, קודש עלינו, קודש עלינו, שנה טובה. Avinu Malkeinu, Malkeinu, Chodesh Aleinu, Shana Tova. Avinu Malkeinu, Shema Koleinu, Shema Koleinu. I wanted to share just a few words with you this evening. Two concepts in Judaism. Kol Yisrael arevim ze lazeh. All of Israel are responsible for each other. And lo ta'amod al dam re'acha. Do not stand idly by as your fellow human being's blood is spilled. We can't ignore what we're living through. We cannot ignore what is going on around us. The fires that are raging, storms that are out of control, racial hatred, racism, police brutality, dysfunctional government, total loss of civil discourse between Americans. It makes one feel heavy. It can even make one feel desperate, helpless. But we're not helpless. We're not helpless if we remember that everything that happens depends on us in some small way. In some small way. All our actions have consequences. How we treat the environment affects the environment. It affects climate. It affects the water we drink. It affects fires.
How we treat each other affects government. How we treat each other affects policing. How we treat each other affects everything. We walk down the streets, the homeless population is exploding. It is unacceptable in a civilized society to have that happen around us. What we have to do, each one in their own way, is bear witness. Speak out. Say something. Some of us are better at writing letters. Some of us are better at making phone calls. Some of us are better at marching. Some of us are better at protesting. Some of us are just better at going out there and giving hugs, even if they're virtual. Some of us are better loving, being compassionate. Whatever we do, we are not allowed to stand idly by. We have to speak. We have to make sure that everyone around us knows that we stand for righteousness, that we stand for justice, that we stand for compassion, that we stand for reason, that we stand for brotherhood and sisterhood, that we are all of us in this together. And I hope that we make our voices heard, and that we personally, when we're held account for what we have done during this period, we can say, I spoke out, I helped, I did something, I reached a hand out. And finally, all of us have got to do a better job listening to each other, because so much of what has happened because we have stopped listening. We have stopped really hearing the other, what they think, what they feel, what their frustrations are, what their needs are, what their pain is, what matters to them, what do they believe in. We have to start from listening. We have to start from reaching out. So I wish for all of us for this to be a new year of reaching out, of listening, of hearing, a year of compassion, a year of reconciliation, a year of coming together as one people, as one nation, as one world, a year of mending that which is broken, a year of true tikkun olam. I wish us all Hashana Tova, a good year, a year of healing, and a year of mending the world. We have arrived at the Mishaberach at page 112, and we at Makom Eleh are thinking of Frank Catrone and Bruce Foxworth and Jerry Foxworth and Audrey Gardner and Stephen Graff Levine and Sharon Littman and William Nolan, Ellen Ozeri, Cassie Rook, Ruth Rose, Bill Schumacher, Dr. Jacob Sperber, Charlotte Spiegelman, Kristen Stern, Alan Turner, Eliyahu ben Yitzchak V'Sera, and all of those who are suffering and affected by all the terrible fires raging on the West Coast, and all those who are suffering and have really been impacted by COVID. You must have some names that you have in mind, people you wish full healing for. Say their names out loud, at home, right where you are. Say them out loud, and then sing with us. Page 112. מי שברך אבותינו אברהם, יצחק ויעקב, שרה, רבקה, רחל ולאה, הוא יברך וירפא את החולים. אלנה רפאנה, אלנה רפאנה,
ויעקב, שרה, רבקה, רחל ולאה, הוא יברך וירפא את החולים. הוא יברך וירפא את החולים. Rise up like the sun, O God, over all humanity. Cause light to go forth over all the land between the sea, and light up the universe with our joy of wholeness and freedom and of peace. Ve'emar Eloheinu Adonai Lemelech al kol haaretz. Bayom hahu yeh Adonai echad u'shmo echad. Kaddish Yatom, Mourner's Kaddish, can be found on page 115. We at Makom Eleh are thinking this month of Abby Herring Eisenberg, cousin of Rachel Goldman and Michelle Lenke, Stanley Isaacson, father of Rita Benowitz, Sidney Jackson, father of Gail Yucht, William Kent, father of Enid, Eleanor Michael, mother of Jana Skopatz, Alan Mund, brother of Jerry, and Mamie Mund, grandmother of Jerry, Samuel Mund, grandfather of Jerry, and Maria Vatalaro, mother of Laura. You have names you are thinking of in your heart, people you are remembering this month. Please say their names out loud. Tomorrow morning, we will get to say the Mourner's Kaddish together. This evening, we sing it. Kaddish Yatom, page 115. יתגדל ויתקדש שמי רבה, ועל מה דברה חירותי וימליך מלכותי. בחייכון וביומכון ובחיי דכל בית ישראל, בעגלה, בעגלה, בעגלה ובזמן קריב, בעגלה ובזמן קריב, ואמרו
ואמרו אמן. יהי שמי רבה מבורך, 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 לעולם ולעלמי עלמיה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשה בריחו. לילה ולילה מכל ברכתה ושירתה ושבחתה ונחמתה דנירן וארמן ואמרו אמן. יהי שמה רבה מן שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו ויעשה שלום עלינו ויעשה שלום, שלום, ויעשה שלום, ויעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו So here we are. We've made it through the first step. We started out on Zoom and then we continued here. Tomorrow morning, we'll begin here and end up on Zoom. I hope that you find some measure of sweetness, some measure of meaning in what it is that we're doing. We love putting this together, even though the work has been overwhelming, but worth it, meaningful. Tomorrow morning, we'll begin at 10 o'clock. 10 o'clock in the morning, same place, right here. Please join us. Please join us. Be here with us. Share with us. Hashana tova umetuka. Good night to everyone. Stay safe. Stay well. Be happy. אדון עולם אשר מלך בטרם כה יציר נברא לעיני סוד לחפשו כל אזי מלך שמו נקרא לאחרי כברת הכל לבדו ימלוך נורא והוא היה והוא הווה והוא יהיה בתפארה. והוא אחד ואין שני, להמשילו, להכבירה, בלי ראשית, בלי תכלית, ולא העוז והמשרה. והוא
with all